Ina tuni-in ah cidam takin ah Topa'n thupha hong pia-in, ama i biakbuk siangthote ah Topa'n khatvei damna tawh hih lai munah hong puak kik ahih manin ah i lungdam mahmah hi. I kim i pam khuahunte en lehang leitung pen siatna tawh kidim in ah lungmuan nading tawm mahmah na leitung hi ci leng kikhial lo ding tu laitak a ci hi. Ahi zongin ah thu um mite ahih leh bel lametna tawh a kidim den dingte hi hang. Halleluiah. I nuntakna sungah kim le pam ah dipkuatna, patauhna, thusia lasia tampi om mah ta leh eite pen a lungdam ding, a kipak ding, a tawntungin ah Pasian sungah, Topa sungah nuam a sa den ding i hih manin ah tua pen i nuntakna sungah i phawk ding lunggulh mahmah hing. Tuni pen ka sermon ding pen 1990 pan ah 2000 kikawmkal lai dan hong pai nuam kai ve. Media-te bangmah pia lo ci ni maw. Hi in keiman Lai Siangtho hong sim ding, keiman ah ka deih dan ah hong hih ding. Khat veivei ciangin ah media-te focus luat tak ciangin ah attention bei thei mah tawh. Hi in tua ahih manin ah tuni-in ah tanglai dan in ah hih leng ut hang maw, tanglai dan ci dih ni in ah. Tulai-a social media tuamtuam dan lo, tanglai dan hih leng ut ka hih manin ah media-te tung bangmah ap lo. Khat veivei ciang sin zel leng cih dan a kong hih hi maw. Hi in lungdam mahmah in tukum i thulu, i thubulphuh, i thulu bang i pak a lek uai. I vekpi in ci khawm dia, khat, nih, thum. Lungdam kum. Khat vei ci lai ni. Lungdam kum. Khat vei ci lai ni. Lungdam kum. Khut beng ziahziah dih ni guai. Khut i betna pen bang hang a le? I lungdamna hang ahi pah ve le maw tawh. Lungdam i cih khut beng. Piakkhiatna ah zong a beisa in ah khut a beng ziahziahte hi hang. Bang hang hiam cih leh piakkhiatna nangawn ah lungdam huai. Topa nong piak thupha tu nong pia kik thei ngei ci-a i piakkhiat theih manin ah khut beng a lungdam a ko hi hang. Tuni-in ah lungdam kum, tukum pen lungdam kum ahih manin ah i nuntakna sungah lungdam nading Lead Pastor Sia Dam Huai ahi zongin ah, nidangin ah Sia Kam a dam lai-in ah i lungdam nading zong tantan lehang a cih dan bangin i lungdam nading pen ei man i zon ngiat kul hi. Mi in i lungdam nading pen hong bawlsak leh sawt khan vet lo. Mi tung pan lungdamna ahih kei leh bang lo khat tungah lungdamna i cih pen a nai kal zong khan zo lo thei. Ahi na, minute 1 zong khan zo lo thei. Dena lungdam a den mah ciangin ah nangmah hehna mah suak thei ziau. Ahi zongin ah tuni-in lungdam kum i cih pen bang tawh lungdam ding, bang hanga lungdam ding, koi ci lungdam ding cih pen ei mahmah in i zon ngiat ding, tua tuni-in ah gen nuam hi hang. Hi in ah tukum in ah i thubulphuh Lai Siangtho ah hong sim nuam ing in ah, keiman hong sim ngiat ning ei tua Lai Siangtho pen maw. Hi in ah a neu 1 panin ah 10 ciang dong hong sim ning ahi zongin ah tuni a i focus ding, i kikup phat deuh ding pen a neu 6 le, elo a neu 6 pan 10 kikawmkal ciang a kikum leng ut ing in ah a neu 1 pan hong sim ning. Note a kipan Laodicea khuamite le kei a hong thei ngei lo, nai lo mi khempeuhte ading nangawnin hahkat takin na ka sem hi. Note lungsim hanna tawh kidimin thu a man taktakin na theihna hangun lungkim takin, lungkip takin omin itna tawh pumkhat na suah theih nading uh ka deihna ahi hi. Tua hileh Pasian thusim ahi Khrist mahmah na thei ding uh hi. Khrist pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheih theih nading ahi hi. Kuamah in note a hong khem zawh loh nading in hih bang thu a hong gen ka hi hi. Bang hang hiam cihleh note tawh ka hong omkhawm loh hangin ka lungsim in note tawh ka hong omkhawm a, Khrist a upna uh hangin kiptakin na omkhawmna uh ka theih manin ka nuam mahmah hi. Note hong honpa dingin Topa Khrist na sansa uh ahih mah bangin amah tawh hoihtakin kipawl in nungta un. I thubulphuh sagihna, note tungah a hong kihilhsa bangin ama sungah zung thuk kha unla, ama deih bangin nungta in, na upna uhah khauh semsem in lungdam takin om un. Giatna, Khrist thu tawh a kituak lopi-in tangthu tuanthu ahi a, huih lak a ukte thu siksanin ahi zongin, bangmah in a kimang lo leitung pilna tawh mite khemsa in sila na suak khak loh nadingun kingaihsun un. Bang hang hiam cihleh mi a hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh a kimtakin nei a, Khrist tawh na kipawlna uh hangin nuntakna kicing na nei uh hi. Huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah amah a lutangpi ahi lai hi. Khut bengin Topa kammal muak dih ni ei guai. Tuni-in ah i simkhiat Topa kammal in ah a za a ngai ei a tate tungah mun hong la henla, Topa hopihna Topa in hong ngahsak ngiat ta hen. Hih tawh kisai-in ah tuni-in ah ka thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh, Living in Christ, Khazih sungah nuntakna, Khazih sungah nuntakna cih thulu guang leng ut ing. Bang hang hiam cih leh lungdam kum i cih tak ciangin ah i lungdam theih nading pen koi sungah nungta leng kilungdam ding cih pen a kisam mahmah thu hong suak ding hi. Khatvei ciang inn sungah om, inn sungah nungta i ciangah tua inn sung i a huam zawh ciangah lungdamna ciang bek a kingai ve. Khatveivei ciang inn sungah lungdamna i neih nangawn zong, inn sungah kithutuah lohna, kithuman lohna, zingvai khat peuhpeuh om leh tua sung nangawn ah zong lungdamna kicing zo lo thei hi ei. Ahih kei leh sum le pai ah lungdamna khawng peuh i neih sawm kha hiam? Sum le pai vai in gen ni ci leng, sum le pai in leitungah lungdamna hong pia ding hi leh mite in a lom a lomin lungdamna tanin ah a inn sungah seng vinven ding uh hi. Mi hau mahmah hi, ei hauh nai lo hangin maw taw. Ei neih zawh nai lo hang, mite hau mahmah, tua lungnopna a kicite amau zongin ah tang thei ding hi leh eite in ngah kha man lo ding. Pilna siamna tawh lungnopna khawng ngah ding hi leng, mipil misiam leitungah pilna siamna nei a, bangmah lo ah a nungta cip nangawn kiom lai, lungnopna cih peuhmah om lo. Ahih kei leh leitungah gualnopna sungah lungnopna i zong kha hiam? Gualnopna sung nangawn ah zong lungnopna om lo hi. Na gualnop sung liang ciang bek mah lungnopna hong pia in ah, zu le sa tawh, khamtheih khat peuhpeuh tawh, guihtheih khat peuhpeuh tawh lungnopna na zon khak leng, tua in a ciangtan khat om lai. Na feeling, na ngah sung teng bek na lungnuam ding a, hong veng leh na hehsuak ding, na sum beina teng na hehsuak ding, mi a khawng na bat lak lai leh na hehsuak lai ding, na hehsak lai ding. Ahih kei leh leitung gualnopna, ci le sa deihna vai tawh lungnopna i zon khak leh, tua in zong sawtpi tak lungnopna hong pia tuan lo. Tua manin ah i nuntakna sungah lungdam kum i cih buangin ah i lungdam nading bang penpen om hiam cih tuni-in ah lungngai khawm leng ut ing. I lungngaih theih nadingin ah i thulu ahi Khazih sungah nuntakna. Living in Christ, maw taw. Khazih sungah i nuntak theih ciang hih i thubulphuh lungdamna, lungdam kum, i lungdamna hong piang ding, kitawh theih pan ding na hi ve. Khat veivei ciangin ah thungetna tawh lungdamna, ahih kei leh phatna biakpiakna tawh lungdamna, tua nangawn zong a tawntunga tua in hong pia zo lo lai. Thu ngenngen, heh suaksuak thei lai. Phatna biakpiakna kia leh biakinn khen ma-a na heh nading zongzong lai. Dena i gen i zakte tawh kibang pianpian lel mah tawh. Lungnopna a tuamtuam pen hih leitung i muh theihnate peuhmah in sawtpi tak daih lungnopna hong pia ngei lo hi mawk ahi ve. Nupa nangawn zong kingai ngaungau. A yang kiten khit tak ciangah lungnop zo tawntung lo hi hang ei guai. Innkuan zong, i tate sungah zong pakta ngaungau, lungkim ngaungau. A yang tua pen tawntung na hi lo lai. I pahtakte man khat vei ciang khasia zong hehsak thei lai mah tawh ahi na. Thu mang lo thei lai. I kam mahmah pana ahi lo khat tua hanga piang thei lai. Lungdamna, lungnopna kicing taktak i cih pen Jesu Khazih sung bekah om ahih manin ah tua pen tuni-in ah thu thum khawng tawh kikum leng ut ing. Hi na, hih laitakah lungdamna, lungnopna i cih pen leitungah sihna kigo zo khui sung mah leh, agape khui sung mah leh tua lungnopna zong khinteh nam tampi in a cih pen mah tawh. Tua bang tua la bang i sak tak cianga phawk tautau mahmah i ve maw? Lungnopna kizongin nam tampi taka i zonzon hangin tua lungnopna pen leitung bek ahih manah khantawn lungnopna, vantung gam ciang ding a daih ding lungnopna kinei lo ahih manah, tunin tua lungnopna pen i ngah ma ciangsiah lungnopna zongin na vak a, ka vak a, leitung phek lekinah suk len to len ka om zonginah ka nuntakna ah daihna, inner peace, shalom i cihcih, tua sunglam daihna pen ngah zo lo i hih manah i thubulphuh pen tukum khan ma khawnginah i heh suah mel zong kitel lo hi ei guai. Tukum peuhmah i thubulphuh pen pelsak lo ding ahi na. A vala zangkhial lo ding, lungdam sawm ngiat ding mai ahi na. A beisa i thubulphuh tuamtuamte pen khatvei cianga eimah inah huiphan kik maw, kip hi maw ahi na. I thubulphuh pen a tawntungah zang khin zo khol lo i ci, eimah mah inah i thubulphuh ah i ci hang ci dan khat a kip. Ahi hang tukum pen lungdam ding cih manah a neu a lianin i lungdam nading pen zong ngiat ni. Halleluiah. Halleluiah. Na zon sawm leh na muh sawm leh Topa pen a kigingsa hong pia dingah om tawntung hi ei guai. Mangmuhna sungah bang ci, Jesu inah keimah in kongkhak kiangah dingin kong kiu in ka om hi ci hi ve. Ahi hang tua ka kiuhna pen a za mite, a tel mite inah tua kongkhak hong hon cianginah tua sungah va sungtum ning, amaute tawh bang ci, nuam va sakhawm ning ci pan hi ei guai. Lungdam nading pen a thu a om, Jesu sungah om lua, ahi zongin tua lungdamna pen nangman na lak kei a, nangman na pom kei a, nangman na san kei leh tua lungdamna pen nangma sungah hong pheng lut mawkmawk lo ding, hong pheng tum mawkmawk lo ding. Tua mi nuntakna sungah hih laitakah tua lungdamna i cih pen khat veivei tak cianginah i muh ding kim lai pen kimu lo kiukiau thei, hong liah om kiukiau thei mah tawh. Tua mi laitakah a khatna ah lungdamna i ngah theih ninah Khazih sungah i nuntak tak ciang hong piang thei ding lungdamna khat pen bang hiam cih leh Khazih sungah upna nei ding. Halleluiah. Khazih sungah upna nei ding. A neu 6 le 7na sungah om. Mah tawh, Khazih sungah upna a nei mi i hih ding kitangsam. Hih ah a neu 6 le 7 hong sim kik leng, note hong honpa dingin Topa Khrist Jesu na sansa uh ahih mah bangin amah tawh hoihtakin kipawlin nungta un, ci hi ve. Na sansa uh Jesu pen note adingah hong gumpa, hong tanpia na sanpa uh leh tua sung mah ah lungkim takin om un, ci hi ve. Amen. Na sansa uh pen laih themthum kei un. Na sansa uh pen, ei nu le pate telinah hong kipia zuthawl pen laih themthum kei un a ci dan ei pah ve le. Ahi na, nungak dang khat na muh tak cianginah na zuthawl piaksa nu pen nolh themthum ken. Tangval dang khat na muh cianginah, na sansa tua tangval pen laih themthum ken a ci dan ahi ve. Na sansa uh tua Jesu sungah kiptakinah om un. Amah tawh kipawlin nungta un. Sagihna, note tungah hong kihilhsa bangin ama thu sungah zung thuk kha unla, ama deih bangin nungta in, na upna uh ah khauh semsem un, ci mawk hi. Halleluiah. Jesu sungah nungta i cih ciangah i upna tawh i nuntak ngiat kul hi ei. Muhna tawh nungta lehang kim le pam ah siatna buaina tam e. Lametna tawh nungta i ciang khatvei ciangah i lametna zah hong pian loh ciang, i lametna bang a na hong pian loh cianginah i lametna nangawn zong khatvei ciang kinusia thei lai maw? Kilamen zo lo thei. Ahi zonginah upna tawh Jesu sungah i nuntak leh tua upna inah nang pen Khazih i tapa, Khazih i tanu, Khazih i a na hih lam hong kitelsak leh i lung hong nuam pan ding hi. Lungkimna kingah zo pan ding na hi. Tua maninah upna tawh Jesu sungah i nuntak tak cianginah i upna inah hong tawsawnin thahatna hong pia inah tua in i nuntakna pen hong lamdangsak ding, hong thahatsak ding na hi. Khat veivei tak cianginah hih upna tawh i cih pen a neu 7na bang i et kik tak cianginah note tungah hong kihilhsa bangin ama thu sungah zung thuk kha unla, ama deih bangin nungta. Hih lai zung thuk i cih pen rooted mah tawh. Zung thuk kha i cih tak cianginah Paul inah hih pen zung a cihna sungah inn lamna tawh Paul in na gente hi ve. Inn i cih tak ciangin ah inn hoih khat, inn gina khat, gentehna in ah hi America khawngah inn khawng a tawm man a tam man cih peuh a foundation na sai peuhmah ahi ve. A foundation a hoih pian a, a kithuk phum mahmah leh inn zong tam man zong to. A foundation a hoih phat kei leh inn zong gina lo, zong tam man lo lo. Tulai inn kilam pawlkhatte pen a foundation cih a driveway mahmah zong pen pawlkhat pen a nuai-ah tansaka kiphah lo a, cement kilawng ziau ei ciah a kitam mang khawm ven maw. A foundation gina ngiat lo. Driveway parking, i garage mai-ah i parking teng mah tawh a nuai-ah tansaka kiphah lo pi-a lawng ziau in sum tawm bei dia kibawl ahih cianga tua pen sawt khan lo a khang mang kitamin vui mang thei ahi ve. Ei mi zong tua dan inn a lei kha ki-om. A tuak kha. I gennopna Paul in ah zungthuk kha un, na foundation uh khauhsak un. Jesu na upna pen ginat takin ah lam un. Inn lam thugentehna Jesu in a genna ah kimu thei mah tawh in ah, sehnel tunga inn lampa le suang tunga inn lampa. I nuntakna sungah suang tunga inn lampa pen huihpi nung in ah tuihual khang in ah tua inn pen tua ten susia zo lo in sehnel tunga lampa hi leh tui hong khang, huih hong nung in a vekpi in ah tai mang hi ci. I foundation, i zung mahmah hong khauh kei leh i tapidaw nuntakna sung le i upna ah Jesu sung nuntakna kip ngiat lo ding. Mi khat peuh hong gen i zak tak ciang i puk duaiduaina, mi khat peuh thu i zak tak ciangah i thangpaina, i muhnop nawn lohna, biakinn ah siate khat in a hoih ding gen lua kisa, hong nakpi taka i hoih nading gen lua kisa, tua siapa, tua sianu, a thugen mahmah sang thei keng e i cih theih duaiduai pahpahna pen bang hiam cih i foundation a khauh nai loh man na hi ahi ve. Foundation khauh mahmah le, zung khauh mahmah le, a kha zong ne thei ding, al zong ne thei ding, a thuk zong ne thei ding, a khum zong ne thei ding, a sum zong ne thei ding. Sia Tuang in ah suk a telkhialh dan a maw. A sum zong ne thei ding, a khum zong ne thei ding, a kha zong ne thei ding mah tawh. A suk zong ne thei ding, a thuk zong ne thei ding. Bang hang hiam cih leh i foundation hong kip peuh leh mi thugen khempeuh pen a hoih lama, negative hi lo in positive lama kikaikai thei na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mi nuntakna sungah tapidaw nuntak ahih kei leh i nuntakna sungah Khazih sungah nuntak i cih pen Kawlgam om lai-a khat in ah Pan Khen Daw Lan le Lan Khen Daw Pan bang kilamdang a cih dan. Pan Khen Daw Lan le Lan Khen Daw Pan bang kilamdang a, ama khiatna pen tua dan le ngaihsun lo le, tua cih ut bang a ci thei ding a cih dan a, a kilamdanna om kei cih dan a mah tawh. Pan Khen Daw Lan i cih tak cia, ahi na, pak kiphah lampi hi na, aman bel Lan Khen Daw Pan ci cia cia. Lo nuam leng le hi napi na yang hi sam lo deuh a tawh kibang hi mah tawh. I nuntakna sungah tapidaw nuntakna i cih pen lingpak ahih kei pak kiphah lampi, lamphei tawn, lamphei a i paina, lamphei ah i tot nuam a sa mahmah dan a tapidaw nuntakna pen kipai tawntung sam lo e. Khat veivei ciang tapidaw nuntakna pen kithangpa in kinuak nuam e. Tua teng khempeuh bang hiam cih i zungthuk khak loh mana mi gen khempeuh pen ei a dinga a sia lam vive a kikai kha na hi thei. Tuni in ah Paul in ah upna tawh Khazih sungah nuntakna sungah zungthuk kha un ci. Halleluiah. I zungthuk le a sa zong thuak zo ding, a vot zong thuak zo ding. Ahi na, na khempeuh ah i tungah Paul in bang ci, a sia ahi zongin ah, a pha ahi zongin, gilkial nading, gilvah nading na khempeuh a kisinsa in ka om hi ci mawk hi guai. Ei biakinn pai ding pen a kisinsa om lo i cianga a thangpaisa a nuaksa in ciah thei khat veivei ciah. Tuni a la kisa, tuni a kihopih, tuni a kigen, a nuaksa khawng in kiciah thei hi. A yang i zung kip peuh leh mi gen khempeuh pen, aw, ama tel nai lo hi ei, aw, ama thei nai lo hi ei, cih lama kilaksak theihna ei khasiat nading khat zong om lo hi. Halleluiah. Tua mi nuntakna sungah i zungthuk i khak ding pen Paul in hong deihsak ngiat na hi. Aw, ciangin ah tapidaw nuntakna sungah, upna tawh Khazih sungah nuntakna sungah thahat nading, khauh mahmah nading, i lungsim sungah nem niangnuang, gina lo niangnuang cihte om loh nading, thu kigen khat peuhpeuh tawh puk pahpah, tawtawlh pahpah, nungkik pahpah, thanem pahpah cihte om loh nadingin tuni-in ah Khazih sungah upna tawh nuntak ding kitangsam mahmah hi. Halleluiah. I upna hong nem tak ciangin ah i zak thu khempeuh in ah i tha hong dahsak, i sep ding i tha hong sialsak ngaungau. Bangmah kisem nuam lo thei. Ahi lo lama kilehpan thei. Thasialna, thadahna khat hong gen ning. Tu laitakin ah i pawlpi ah Topa in ah i pawlpi pen en a tampi phak loh hang, tu laitakin i pawlpi ah full time na a sem thei setset pen zal 30 val hi hang. Part time le pension te tawh i gawm tak ciang zal 50 val hi hang. Ahi hang kal khat, kha khat i sehsuah sumpite i et tak ciang khatvei ciang ah kei bang hawm thawh thei e. Hih laitak a thanem pawlkhat om lai hang ei cih kimu thei. Kal sial, kha sial, sumkemte in hong suahsak tak ciangin ah tua laitakah i thanemna le i thakhauhna pen kitel kiukiau ahi ve. Tuni-in ah upna sungah nungta taktak na hih leh pawlpi khat i om tak ciang bang ci? Upna tawh kipawlna bek hi lo-in ah neihsa tawh zong kipawlna hi pawlpi cih pen maw guai. Halleluiah. Amen ci kamkam uh. Halleluiah. Khatvei lah halleluiah. Amen. Neihsa tawh kipawl hi ve. Bang hang? Neihsa tawh kipawl tak ciangin ah genvai nangawn in zong kihuai theih nading, nopna dahna kihuai theih nading, lumuhzi tawh a kituai pawlpi ahih manin ah tua i neihsate khempeuh ding i kipawlna mun e. Vantung gam tung ding cih bel man gen mahmah leng, vantung gam tun nading cih bel Jesu um mahmah lecin vantung gam kitung ding maw kai ve. Ahi na, Jesu na up mahmah nak le vantung gam tung ding. Ahi hang leitungah Jesu upna ciang bekin a khava theih loh i lumuhzi om ahih ciangin tua ah ei pawlpi bang i maintenance pen en leucin tawm vet lo. Biakinn pen i sap lai bang a nuam zaw hi liang ahi ve. Maw, sum tawm zaw e, biakinn ah i sap lai. A dang khempeuh inntekte piak mikmek hi lo le, ei buai kul lo. Ahi hang tun a vekpi-a tui bill, mei bill, gas a kipan maintenance khempeuh pen kha siala sum i paikhiat pen tawm vet lo. Tawm vet lo. Tua teng khempeuh nang le kei in na piakkhiat, ka piakkhiat zawh kei leh i pawlpi pen mi in hong muang mahmah, lungdam taka hong ap ngeungau pen i pawlpi zun loh, puah loh hong suak kha ding ahi ve. I biakinn ka cihna maw? I biakinn. Tuni-in ah upna sungah nungta i cih tak ciangin ah tua teng khempeuh a huam hi hang ei guai. Amen. Amen. A semkhawm ding. Eite pen khut kilena na semkhawm ding a, hih laitakah eite Pasian a phatkhawm. I upna sungah tua teng a kinga hi. Na piakkhiatna, na citpiak, hih laitakah sum hong kidon ciang sehsuah le citpiak. Na citpiak ah, na sehsuah, na upna tawh kalsuanna, Khazih sungah na upna tawh na nuntakna sungah nang bang ciang na upna khauh hiam? Bang ciangah Topa hong piak thupha nang zang kik thei, hong piapa bang ciangah nang lungdamsak thei na hiam? Tuate khempeuh pen hong kinga mahmah ding na hi. Tua manin ah i upna, i kalsuan zia pen Topa hong kalh upna, ama sungah nuntakna sungah ka qualify hiam? Tua ciangin ka nungta zo hiam ci-in ah tuni-in ei le ei, dena kong gen, thupatna dia kong gen mah, ei le ei kisittel ding hiam? Lungdamna, lungnopna i cih pen, nuam kipak cih khawng pen themcik khat bek hi, sawt khan lo. Ka nuntakna sungah a nuam mahmah, a lungdam mahmah khat, naikal khat a hong heh vat khat hong gen leng. In Phakan ka pai lai-a, Phakan ah na sem in, Tonzang pana khat tawh kithuah kha ka hih ciang uh a, tua lai-a pen, U Dam Cin Suan cih pau a paw mahmah laitak ahih ciang a, Sese ci, U Dam Cin Suan cih khat pau paw mahmah ahih ciang a, tua pen kei lah amah kuate thei lo e. Kei lah amah kuate thei lo e, tua pau hong paw mahmah ahih ciang a, thu gengen, thu gengen kei ka nih uh a, keiman zu taih ci ni, Phakan om lai ciang keiman zu taih in ah, tua ka nih uh a nitak khawl ciang a zu dawn khawm in, Tukhawmin ciamhuih bawlbawl ka buk uh a, nui ngeingai inah lawmte tawh ciamhuih lua gual nuam mahmah in. A cia thu khat hong gen inah, hong gen cianga ken zong a tua va tawh va dawng phei kha e. Ei, nang zong sese cia lam ci suan ka va cih. Lawmpa sinuna bang he thah dia zong deih vel lo. Heh cih takah heh nong khelbawl nong simmawh na hi ci kei mawk. A bang kei hong simmawh ci kei mawk hi, pau pawi sia ka cih leh, pau paw paw lo cih kisai kei nong simmawh na hi ci kei. A cia ken zong gen ngam nawn lo hi maw, sorry peuhmah hi a, ci nawn vet kei ning ei nang zakin a ci. Hin ka dam thei thei le ama tanau mahmahte khat cin mahmah khat na hi khat a. A dena lungdam a na kitai a, a nui kei mah tawh a kipak kei, lawmpa thah liang deih nawn lo. Heh ci ta hei ve. Lungdamna i cih khawng tua dan zia ve. Sawt khan lo. Maw, dena i ngah a den mah ciah bei thei. Ahi zongin ah lungdamna Khazih sunga nungta mite pen tuate om lo hi ei guai. Halleluiah. Unlimited ahi ve tua pen. Topa kiang pan hong pai pen. Lungdam tawntung un. Kong cih kikkik in ah lungdam un. Lungdam ding pen Topa in hong kal. Tua pen Jesu sungah upna i neih leh lungdamna hong lian ding. A thukhatna tua hi. A nihna ah, a neu 8na i et tak ciang a nihna ah Khazih sungah suahtakna. I lungdam theih nadingin suahtakna, Khazih sunga om suahtakna a kitangsam hi ve. Hih hi a neu 8na hong sim leng, Paul in ah nakpi taka a na do, maitang kimu a Kolose pawlpi ah amah tung nai lo. A neu 1na pan simsuk leu cin, maitang kituahin a kimuh ma-a thu a gen ahi ve maw. Kolose amah pen maitang kituah a pai nai lo ahi hang, Kolose a thupiangte, Athens khua thupiangte, Sawltak lian 17na thupiangte, Paul in na na gal do in ah nakpi taka tu lai bang le thau tawh kikap sen phial mah do cih taka ka do hi ci lian Paul in maw. Nak do mahmah ing ci. A neu 8na, Khrist thu tawh a kituak lopi-in tangthu tuanthu ahi a, huih la-ukte thu siksanin ahi zongin bangmahin a kimang lo leitung pilna tawh mite khemsa-in na om khak loh nadingun kingaihsun un. Leitung pilna cih pen worldly philosophy cih maw. Hih philosophy i cih pen, Greek philosophy pen leitungah nakpi taka Greek-te i pilna in mi thuzawh mahmah in ah, hih laitakah college kah sang naupangte philosophy a la, class a la khate le Lai Siangtho sanga kah khinsate in ah i theih mahmah ding. Philosophy sungah Epicurean le Stoics, ahih kei leh Gnostic. Hih a diakdiakin ah Epicureanism le Stoicism pen philosophy sungah a khauh mahmah uh ei ve amau pen. Tua ciang Paul in ah nakpi taka a do pen Stoicism te hi in ah, Stoic te hi in ah. Amau hih laitakah Epicurean i cihte pen amau phiaupiau ni ti khe, Kawlte cih dan a, amau suakta inla na nuntakna nuamsa in ci, Epicurean te upna hi ve. Nang le nang kikakak ken, upna tua dan tua dan cihcih ken, suakta in, nuamtakin om lel in, na ut bangin gamta in, na sih khit ciang nang bang theih na hiam a ci uh ahi ve. Suakta mahmah in, nuamsa in. Amau hih pen two school kici in ah, hih Epicurean te zong pen amau sang khat in ah, amau upna pen Greek sungah nakpi tak kihilh in ah, amau pen gal le sa phial banga a tawpna ah hih sangte a kido ngekngekte uh ahi ve. A yang Stoic te upna leuleu tak ciang bang ci hiam cih leh, hanciam in ci ahi ve. Gamtat pha ci lian. Na hanciam kei leh nang tapidaw upna cih liangluang khawng Lai Siangtho tampi tak siksan uh ahi ve. A yang gamtatna tawh nungta ngekngek ding, hanciam mahmah dinga nungta ding cih pen amau tha piakna in tua pen hih laitakah Jesu sungah suahtakna cih pen hih Stoic upna a nei philosopher te in ah Greek mite le Roma khut sunga omte, thu um mite pen tua upna tawh na na susuai cianga amaute Khazih sungah suahtakna pen lakkhiatsak a, amau le amau ki-uk a hanciam ding lamah tampi tak na na pai ahih cianga Paul in nakpi taka do ahi ve tuate. Ka do ci ngiat Paul in ah. Amaute ka do hi ci. I nuntakna sungah tuni-in ah sanggamte, hong suaktasak lo ding, Khazih sunga freedom i suahtakna ngah pen a dang khat a hong heisak a, nang hong gak kik ding, suahtakna hong pia lo ding thu khat peuh om leh, nikten puansilh khat peuh, dial khawng khim lai ding, a ke kitun ngeungau ding, suahtakna pia lo thute om leh, tuate pen Paul in deih lo na hi. Halleluiah. Khazih sungah suakta ding cih ciangah na upna tawh suahtakna ngah ngiat ia ci hi maw? Suakta ding inah, ahi zong Korin khua pawlpi mite inah suakta lo liang uh in amau pen bangci, nekkhawmna nangawnah en bel haineu khat pen lemthiam khat a i bawl hi maw? Ahi zong Korin khua hi nekkhawm leh Kha Siangtho letsong tawh amau buai cih tak na buai, Paul uh zong nung buai kik mah ve. Nekkhawm a hawm uh ciang bang hiam cih leh Korin khua pawlpi ah love feast ci inah i Khuado pawi dan a nekkhawm na zang uh amau. U le nau mel thei ciang kibawl in, kibawl inah, tua biakinn ah amau neih lam a limci khempeuh va pua inah, khamtak a biakinn ah ne uh ci ta ci nai ve. Lenggah tui zong khamtak a dawn kik kei. Tua khawngah kham luan buai ci tak a buai om ci lai ve. A zawngte nek ding nei lo a zawng a gilkial a ciah uh hi. Hih laitakah suahtakna a khahsuah kha over taka mah tawh a vala a gamtang na om ta leuleu. Tuni inah i suahtakna i cih bang hiam cih leh Jesu sungah hong uk a tuamtuam, hong len a tuamtuam, hong kai a tuamtuam teng khempeuh pen Jesu in singlamteh tung that khin a, nang pen na upna sungah suakta in, suakta takinah Pasian bia thei, suakta takin Pasian phat thei. Gentehna inah tunung inah a Pu Pau in zong ciamnuai a gen thei. Tanglai biakpiakna dan inah ngaihsun lehang kum khatah keel khat bawng khat go ziau ding, kum khat mai ziau ding, nuam mahmah ven tawh tua dan om thei leh a cih dan pawl a mah tawh ahi ding tawh kibang. Ahi zongin tua gangawhna biakpiakna nangawn zong a kisuakta lo. Bang hang hiam cih leh kum khatah na mawhna a mai nadingah bawng khat a kigo leh tua pen nisial a amah khat om lo hi ta cian hi ve. Nisial a mawhna kawlvak ute a tuamtuam nisial a kigo, a kigo, a kigo na hi ve. Kum khat buppi na mawhna mai na kum bei cianah bawng i go hang nisial a meihal biakpiakna tungah na mawhna sut a meihal biakpiakna tungah na lui ding pen nisial a na piak kul. Kawl biakna sungah zingsial a pheiasen tungah pak kisuang a, a muidai kivak a, a tuamtuam i hih dan ahi. Tuate pen en zui ni ci leng kuan zui zo ding, zawn lawh ni ci leng phunphun lo ding ahi pawl. Hih lai-ah paksuan nangawn zaw baih tuan lopi mah dong phunphun ding hi ve. Nisial zingsial a kisem tuate. Kawl biakna sungah zingsial a muidai vak kul, pheiawngte a thak tawh bang tawh hih kul, pak a thak, pak bel a thak laih tawntung kul hi mawk hi. Nisial, zingsial. Tua banga hong hen, hong suaktasak lote pen, tua pen Jesu sungah suahtakna mi suakta uh na ci hi Paul in. Tuni inah i tapidaw nuntakna sungah bang hong hen kha hiam? I gamtatna sungah hong hen a om kha hiam? I gamtatna sungah tua suahtakna tawh hong nawngkaisak thei bang thu om hiam? Tuni in paikhia ni sanggamte. Hong suaktasak lo, guih thei kham thei, muam thei khat ahi zongin ah, na suahtakna pen freedom in Christ. Jesu sungah na suahtakna pen a luai tongsa in ah, Korin khuate pawlpite nekkhawm nek bangin ah, license bangin ah zangin ah, na suahtakna pen Jesu sungah vekpi in ah kisuakta hi, aman zo khin hi, singlamteh tawh zawhsa hi ci-in ah, ahi lopi in i gamta kha hiam? Israel-te in ah tua ding nisimin ah biakna tau ah biakna lui uh hi. En nisimin biakna lui ding bang hiam cih leh, Topa tungah thum in ah i mawhna nisiam thu ngenin, Topa, ka gamtatna tua dan, Topa hong maisak in, thu i ngen bek hiam i nuntakna sungah? Topa kiang kisik kha hiam? I suahtakna pen khatvei ciang a valin kizang khial kha. Nute pate, u le nau sanggamte, tuni in ah nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Hong tawng hong tai nuam lai ing. Khitui luanga Topa mai-ah a kap, lungsim kitamzan a Topa maipha a zong khin pawlkhat in ah leitung ci le sa gualnopna zam kik kha hi hang. Zam kik kha hi hang. Mihing ih manah hong mawhsak hi keng. Ahi hang Topan suahtakna hong piak hi tuate. Jesu sungah tuate pa suakta khinsate hi hang. Hih lai-ah Greek philosophy tenah, Greek philosopher ten tua teng hi zanga mi vangik suanah a nawngkaisak kikkik. Tuni-in ah nang giksak, nang gimsak, nang nawngkaisak bang hiam tuni-in ah? Kisit ding hiam? Gilvahna lohpi a ngaihsun leucin, tu nung lam in ah Sunday school, adult Bible study hong gen thei zel ing. Gentehna in ah ei pawlpi sungah tua bang zang cih a gen hi keng. Kunpawng, sahdah, khaini. Khaini bung khat pen tu laitak bangzah man dia le guai? A thei kha khawm na. Khaini bung khat bangzah man le, a thei kha kiukiau khawm na. Hong tawmtawn pek 5 ci pak ni. Pek 5. Tua pen kuamah hong zatpih lo. Pek 5. Tua pen ni khat ni nih i khom dia, kal khat i khom zo dia guai. Kuamah hong zatpih ahi lo, nangmah i zat a tuam, innkuan budget sung pana a kilakhe ciatciat. Kha khatin bangzah bei ngaihsun lecin, innkuanpihte hong zatpih, i tate mohpih a phu a pia leng, tua i le na zah tate mohphu pia nuam ngei lo dih ve. Sum om kei ci lai dih ve zataka maw? Ahi na. Nupite bangin ah, i papite in ah tua kisam bang a ci le, si om kei ei. Papite bangin i cite in tua kisam om kei ei a ci ding tei ve. Ahi hang ei gualnopna pak dingah tua teng a zangzang. Budget a thih mahmah ding a zangzang hi ve. I bill kicing maw, a kicing lopi mah a zangzang. Company ka sep lai-in lawmte khat tawh kizui in ah, a vekpi a man tuai nih niah den ahih ciangin, khaini, kunpawng, kunza, sahdah. Kunza pen ei lam kunza pi lo in ah, hua teng tawh kigawm a hin, khatvei ciang hai nana leng nuam cin. A gawm theih gawm maw, a gawm cihcih in ah. Khatvei ciang ken ciamnuih thei zel ke. Hih tengin bel na budget thih lo maw, sum tam ngah maw nang, khawng ken ci zel e. Tangtang om lel lo dia, khawng cin. Ka cihnopna ah, a tawpna man zong a kikhel ciang bang ci hiam cih leh, tua nong cihcih nong ciamnuihnuih lai bel ka gen lo hang, i budget thih peuhmah ei, ci ei ve maw. I budget thih mahmah ei. Innkuanpihte khawng heh gawp a hong sui gawp lo zong kiampha hi khawng. I gennopna, i suahtakna, piangthak khat i suahtakna pen bangin hong neksak kik mawk. Hih laitak a Lai Siangtho sungah, Malakhi sungah, ngetin a nek theih maw, ngetnekna munah na sumte khol kei un a cih pen tuate hi lel vaw, lamdang kei ve. A nget in cih pen a kikawng in a hapak in a pet kham zaizai ci kei ve. I zat loh nading munah tampi zatna mun pen nget hong suak ding. Nget hong suak ding. Khangnote zong tua thang pia nuam ing ei. Sum le pai pek khat pek nih mu thei uh teh tun nasemte. Nget nesak peuhmah lo ding hang khangnote. Halleluiah. Nget nesak lo ding hang. I tut nading mun tut sawm ding hang. I piak nading mun piak sawm ding hang. Nu le pate in ah nang bangzah ngah, nang la tua ci a ci leng la zazah mahmah thei hi ciam aw. Nu le pa i sum ngahna hong silh le lah kizadah mahmah thei. Kingai nuam khol lo ahih ciangah tunin ei le ei kitel ding. Aw, ken tua zah ngah mawk ing, Topa nong piak thupha hi lo maw? Tuni-in ah i suahtakna, Jesu sungah i suahtakna pen Pasian hong piak suahtakna ahih manin ah ama i ading i nuntak tak ciang a kitangsam tuate Topa in ah i piak kik ding hong kal na hi e. I phal ding Topa in hong kal na hi e. Halleluiah. En khatvei ciang ei neih sasa in ah i angah guangin hum teta kei, kep sawm teta kei, it sawm teta kei. Hoih mahmah, a cil zote thupha hi hoih mahmah. Ahi hang i cil luatna hangin za ah za a paina munah a pai loh ciang man lo thei. Tua pen tuni-in ah i nuntakna sungah ngaihsun leng, i suahtakna i cih pen, dena kong gen mah bangin ah Paul in ah amaute i hong khemna, leitung ci le sa tawh hong khemna uh pen na um kei un. Hih mite i khemsa in ah na um kei un a, huih lak a ukte thu na zui peuhmah kei un. Amaute in tuanthu tangthu phuah tuamtuam tawh hong khim ding hi. Tu laitakin ah hih ideology a kicici, philosophy ideology cici pen a diakdiak ah i hih ci ngaih sa leng Islam biakna sungah khauh mahmah hi ve maw? Islam biakna sungah khauh cih ta khauh in ah ideology a khauh pha mahmah hi ciangah, amau philosophy khauh lo mahmah hi ciangah, amau a lutlutna munah a gam a mun a luah a uk sawm lianlian uh ahi ve. Tulsate thu nget kul ahi ve. Broken Arrow ah mun zapi amau nei. Tua biakinn lam dinga a kuikui ta, a awngawng ta uh e maw. A yang nakpi a kikankuan hi na, hong senpi ding, hong senpi lo ding kithei lo. Tua lai mun lian hong ngah kha leh uh, tampi tak hong khem zo ding hi ei. Ei mite na khat peuhpeuh pen, a lem khat om leh ei mite a zui ziauziau pawl hi cia maw. Nidang lai ken Mormon-te i tangthu, America pen Mormon pen hih Utah State sungah Mormon-te i pi nei hi na, a hau mahmah. Utah State sungah Mormon-te pen hau lua kisa, college khempeuh na khempeuh pen free pian, zato khempeuh zato min na khempeuh a om na hi ve maw. Ahi na. Ken nidang a Mormon-te i lih la peuhmah e. Mormon-te zong tawlkhat lai kikhak ngei kai ve. Ken America bek a om ding khawng ka sak leh, Kawlgam ah Mormon-te a om na hiam ka cih leh, om mah hong ci. Koi ah ka cih leh, ka Tahan ah om ta ci. Pasian upna hi lo, leitung upna tawh a meh biakna dangdangte in mite zawh nopsa mahmah hi. Sum le pai tawh amau sem zo uh hi, na khat peuhpeuh tawh khem zo uh hi. A yang Jesu a pen sum le pai tawh kizolna pha lo. Upna bek hong kal hi mah, i up ciang tawh nungta hi mah, tuni-in ah Jesu sungah nuntakna i cih pen i upna tawh nungtate in tuni-in ngaihsun ding. Halleluiah. I kim i pam in hong neh mahmah hi. Hong kizo thei mahmah ding hi. Ei Zomite pen Sia Kham Khual in ah zingsang pai kawm a innkuanpih nun Sia Kham Khual sermon ngai in ka nuih la za la hi mahmah. Khat pa pen amah le amah kituak lo. Amah bek a pawlpi nih nei ci liang. Kituak bek lo, pawlpi nih nei. Inn thum nei ci liang. Kidong in ah, na inn thum tak nei man, a bang ding a hia ci, khat ka lupna, khat pen ka pawlpi, khat ka kikhopna ci ci liang. Inn thum nei, khat a lupna, khat a biakinn ci, a yang khat a kikhopna ci bilbel ci maw. Amah hin pawlpi nih nei ci. Amah le amah kituak vet lo dan hi tua kai ve. Zomite tua dan kitam mahmah. Ei le ei kituak lo. Tuni-in ah ei le ei kituak lo a, na khempeuh a tuam a tuam a gel ahih manin ah, hih laitak ah upna gina lo, upna thak khat pen ah limtakin hong genpih leh pen hong zo mahmah ding ahih lam kitel hi. Tuni-in ah i suahtakna pen Tuithang ah ka sangkah lai-a ka inntek pau pen, ka u Zam Dal pen amah lawki hi in ah, lawki pan a lai pian hong tai uh in ah, a sawtna ciang amah pen suakta nuam lua ahih ciang a, pawl lo pawl ci se amau. Pawl lo pawl ci vet leng nuam ci. Pawl lo pawl ci in ah, lawm hauh cih tak a hau ahi ve, amah la pawl nuam lo, amah pen tua pawl lo pawlte pen ama ut dandan dahpah dem ding ci maw. Dahpah ni bangzah tong ci, ni 7 ci. Amau zua nek uh leh ni 14 pan ah bang ci, kha khat. Amau a pen dahpah a dem, pawl lo pawl, pawlpi se. Ai cia tua zah khop a na ahi lo lo a ki-ut ahi ve, kisuakta nuam ngiat e leitungah. Suahtakna i cih pen Jesu sungah i om tak ciang i suahtakna man bek ding a, ahi zongin ah Jesu pan a pua i om leh ahi lo lo hong piangin i nuntakna pen hong tualniamsak mahmah ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ngaihsun ni tun unaute. Leitung thu le la in ah hong zo baih mahmah hi. Leitungah i muh theih, i muh theih loh thu le la in ah eite hong khem baih mahmah, hong zo baih mahmah. A thumna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu sungah kicinna, fullness in Christ, maw taw, Jesu sungah kicing ngiat. A dim le nuntakna, Johan sungah cih mah bang, Jesu sungah kicing. I upna ah na khempeuh Jesu sungah hong kicin leh na lungdamna a lian ding hi bawk guai. Halleluiah. Na khempeuh hong kicin loh tak ciangah i lungdamna om lo, i lungdamna cih limlim kizong thei lo, bangbang bangmah lungdamna om zo ngiat lo, kicing lo ahih ciangah. I income kicing lo, i deihdan kicing lo, i muhdan kicing lo, i zi ta i pasal hawmthawh tawntung kicing lo, i pawlpi hawmthawh tawntung, makaite hawmthawh tawntung, vai khat peuhpeuh kigel le kihawmthawh tawntung kicing lo. Jesu sung hi loin Jesu pua i nuntak tak ciangin a kicing lo hong tam na hi mawk ahi ve. Tunin a kicin theihna Jesu i cih tinten le Jesu sung mah i cih tenten le a cing lo zong Jesu in kicingsak thei mawk guai. Halleluiah. Ngasa tawn nih le mohlum nga tawh mihing 3000, 4000, 5000 dong a vak zo pa pen a kicingsak ahih dan zia ci mai ni. A khamval uh paipel 12, bawmta 12. Nungzuite khat ciat a, tu nungah ka ciamnuih dan a, an nek sial pen bel an val tam thei dei pawl zong, an nekna pai ciat ciang bang lo khat a tawi nuam dan a kiom kha pahpah e. Kila ven pong. Meh khat val le la tawi leng ci khat a bawm a, an no khat val le tawi leng ci khat kiom kha pahpah e. Tawi nuam pongpong ci dan a maw. Tua pen kua pat ka Jesu i pat dan e ve. Paipel 12 van nungzuite paipel khat tak puasak dan. Jesu pat hi a ci ngei kul te kan tua pen maw. Nai tawi nop vauvau khawng maw tua. A lim a lim lo ci la tawi pongpong leng nuam ci la ka ta maw tua. Kei bang ei leh thawl vomte. Thawl vomte. Hong kipiak leh ka dawn kei zaw tawi pongpong ci ka dawn. Tawi pongpong i leh maw. I uk dan ci ni tua. Uk dan a cuamcuam a ci dan maw. Kicing. A kicin cianga na nuam maw tua. Hong kicing leh, kicing kei leh tawi ding zom lo ven maw tua. Na khat baba kicing kei leh kikhuadak geugeu. Tu nung e lai neng nei a bang ci. A semte khuadak geugeu ven maw. Zan hah pawl bawng phawk. Lim zazen ci khat maw. Lim bel lim siausuau zazen. A yang a semte zong ciam kha lo thei maw tua. I cih nopna a kicin lohna munah pen kicing lo ahih ciang a i tawi ding nangawn om lo. Ahi zong kicinna munah kitawi nuam pong. Ka gen nopna kicing ahih cianga na khempeuh ah a zek dan nuam a ci nuam hi. Halleluiah. Jesu sungah nungta lehang, Jesu semsak lehang, Jesu ki-uksak lehang, na khempeuh hong kicing leh, dena kong gen i sehsuah piak nangawn ah zong hong nuam pah ding e. Kicing ahih cianga. Ahi na, na van lei nop khat zong. Muksanza brand a tuamtuamte, makeup a brand a tuamtuamte, numeite lam gen dih ni, na cin zong, cin bawlte na khala tuamtuam, lim a tuamtuam tawh a sap a tom, computer bang sawk thei hi cih zazen te pawl. Hong bawlsak thei e, sum kicing lei ve tua pen. I sam zong ei thu, eima thu e. Taklam khala khat, veilam khala khat, deklam khala khat, eima thu e. Ahi na, eima thu. Ka gen nopna kicing peuh leh na khempeuh a nuam ahi ve. Fullness in Christ. Jesu sungah na khempeuh kicing ahi manin ah, tua Jesu zeksak lehang maw kicing dih maw guai. Khut beng Topa pahtawi dih ni guai. Halleluiah, halleluiah. Hong kicin loh ciangah i nupa kawmkal zong kikamtamna piang den ahi ve. A dangah kicing lo ahih ciang maw. Mah numeite pen amah brand tawh amah nungta hi maw. Numeite a brand tawh nungta ngiat ahih ciangah, mi thungkua khat. Tua bang ka gen tak ciang ni lah, Nu Niang padal ci, Nu Niang bang phawk peuhmah kei ve. Amah zong a brand khat bang na nei ngei in maw. Ta a kibang hi lele, cih kha bang na thei se maw. A brand tawh kinungta, thungkua khat mu leng, tua in tua kuah, nik bang hi leh, khut gat veve, cih kha om lai maw. Hen tua om lai e, maw. Tua suai nik cih mah bangmah tuamtuam om lai cia. Ka gen nopna, a brand tawh kinungta i mah banga, i zatna om, i zat nopna zong tam. Hong kicin loh tak ciang i zat nop za kizang lo, kisuakta lo. En la deih veve kha, a val a kana ahih ciang zah, innkuan i budget tawh kituah loh tak ciang ah bangci, senpi lo ahi ve maw. Tunin Jesu ki-uksak leng, tua ut vauvau deih vanvanna khempeuh zong a bei thei vawk guai. Halleluiah. Ko siate zong pen puan ahi lo lo a deih ka ve ua. Sia Tuang bang ahi cih ceh khawng deih a man. Sia Thong bang gial bil bial ding cih kha. Tuamtuam ko deih e ko zong maw. Vak le hong puan khong kinen khai a lamdang dan. Khedap khong kivelvel nuam pong maw. I gennopna, tua zong satna zong a hoih na hi khin tawntung khol lo. I inn a silh ding a om lo hi peuhmah lo, tam lua. A lui khawng mi piak ding cih khawng kisuan bawlin kuamah le kipia tak lo a om cip hi lai maw. Ka gennopna, na khempeuh pen Jesu in hong uk leh, Jesu in hong nei leh, na khempeuh pen huaihamna, angsung genna, a tuamtuamah i lungsim kikep zawh lohna, kidal zawh lohna, kikham zawh lohna khempeuh a vekpi a tua sungah Jesu in daisak thei vawk uh ai. Halleluiah. Biakinn nih nei ci dan a, tun siapan zong han thawnthawn, inn thum neih ding khawng ei khat bek a teng kip lai, inn thum neih ding khat ei lai bek maw ei pawl. Hoih mahmah tua zong. A hiang ei khat bek a teng i cia maw. Inn thum neih ding khat hi khawng a te a zongzong lai tun. Sawt lo a mu di lai maw. Sia Kamte bang, ya, ballroom green khawng mau, inn giat khawng koih bik pek lai ven maw. Amau khat bek a teng lai sawnsawn. Ka cihnopna, na khempeuh pen a val a kan a, a kideih, a kideih ahi ve maw. I neih zawh nai loh man, mawtaw bang peuhmah pen i zat khat le nih, a yang nga bang nei cih khawi gia ve maw. Inn lam sakol khawi a khawi zihziah ci. Inn lam sakol khawi a khawi zihziah ding. I gennopna ah i deih pen a neih, i neih zawhna mun, i ngah zawhna mun a cia hampha. Ahi zong ka gennopna, i bil hong kicin le lungdam huai mahmah, hong kicing lopi muna i hanciam keikaina pen ei le ei hingim kiguan hi zel maw. Aina, Sia Kam Mang a dam lai-a i pawlpi in ah budget management pen kitangsam mahmah in tentan kipiak ding hi a cih tawntung tuan ahi ai ve. A kei mahmah zong i budget thei lo pi a tuamtuam kideih hi ven. Hong gen ning, computer bekbek, iPad a kipat computer bekbek guk bang ken nei. Ka zat theih nawn loh tawh giat hi lai. Kisuai pong. Apple pian mi ve lai. Tam man thei mahmah lai. Khat zang le a kicing lua e. I gennopna bang huaihamna angsung genna hi maw. Jesu sungah nungta lo i cianga na deihthuah deihthuah pong huaiham pong e. Tuni-in ah i lungdam theih nadingin a Jesu kimakaihsak kei leng leitung nate nong vuk luat ta cia huaiham luai cia i deih ngah zawh loh cia khakun kei vul kei ve. Numeite bang a deih khat a deih cih ta pawi a kizep nading, pawi a silh ding uh, pawi a bang lo khat ding pen leisak zo kei lecin maw amau zong nuam met lo thei. Kinuam het lo thei. Ei hong pasalte pen puaici pawi kawng khat om cia i sitsia le ut pian e maw. I zite in khat veivei zong lei ning ci tham lo kha leh. Lei leng ci la kiphul ngam sam lo kha leh ci kawng maw. Ka gen nopna i silh ding om lo bang ke khat a kihuaiham a ci nuam hing maw. Khazih sungah nungta leng tua teng khempeuh hong dai ding ahi ve. Nupite puan pawthak om ci-a online a live kha cawng ia te ia zong na it uh zong themkhat kikhiam thei ding ahi ve. Khazih sung nungta taktak leng maw. Live sale a tua zah tua zah kansan me phauh tua zah tua zah ken tua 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 amah tua i cih pen a tua tawh a nungzui a hoih zaw om leng deih tawh i cianga maw tawh a kideih behbeh i cianga hoih lo ci keng a hiang i budget in a nai loh pi ahi cianga i lunggim i hehsuak dangtak tawh kibang hi tuate pawl. Tui duh dangtak za kini. Khazih sungah tuninah kicinna dima nopsak i ngah theih nadinah amah mah i ki-uksak ding, amah mah i kimakaihsak ding thupi. A neu 8na le 9na hong sim leng, 9na le 10na hong sim leng. 9na 10na ah bang hang hiam cihleh mihing hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh a kimtakin nei a, Khrist tawh na kipawlna hangun nuntakna kicing hi laitak a maw? Nuntakna kicing na nei uh hi. Huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah amah lutangpi ahi hi. Huih lak a uk i cih tak ciangah, huih lak a uk dawimangpa pen amah a huaiham ngiat. Na khempeuh tungah kei, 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 kei a ci den keipa. Mi neih loh khat, mi ten loh khat, mi silh loh khat, mi zat loh khat, ka neih, ka deih, ka tua cih i cih tentanna pen huih lak a uk dawimangpa i a hi. Tuate khempeuh tungah lutangpi Jesu hi. Ama sungah om leucin na deih uh kicing ding hi ci mawk uh hi. Halleluiah. Ama sung nungta leucin na kitangsap khempeuh kicing ding hi ci mawk hi. Kei bang ka mitmul tam pha lo inah, khatvei ciangah numeite i mitmul khawng dan a hoih a vom kiuhkeuh khawng lo, tattoo thusak ding ka ci lo khai, khat om zel e. Ai kikkek khat a maw. Bawl se dia. Numeite amau kizep dan tuamtuam thei uh e. Nagaland ka sangkah lai-a, tua hih lai-a numeite a zat mahmah mitmul bawhna e. In khuasunga ko sangkah numei khat om inah, a unu pen amah beautician Delhi a sin hi inah, ei sang naupang i ciah i gilkial zel e. An kikham ngei lo i cianga, tua ka khanpihnu kiang ua ko Kawlgam mi teng pen amau hau mahmah i cianga, Sani nipi cianga hong hawh ve ua hong ci thei cianga va hawh zel kai ua. Hawh le amau hau lua cia amau Nagaland mah amau kum khat kimang dia amau sa phek ta zen bua. A kin bua, inn sung bua, ei vaimin bawk khai a sa kikhai zihziah e. Tam luai mai. In tua pia amau nei zihziah inah, Sani nipi pen va hawh le amau gilkial sang ciahsak lo inah, a sawng an nek kul nawn lo, gilvah kingkeng sang ciahsak cia i Naga lawmte pen kingai mahmah e. Kingai mahmah ci ni inah. In amah pen tua va hawh nipi ni, Sani ni khawng va hawh cia, a unu pen amah beautician ahih cianga Delhi pana tua mitmul bawhna, khau tawh mitmul bawhna pen amah sin hi inah, ka muh cil a lamdang sa, siamsa luai mai. Ca khau hi inah, ca tai bot zengzeng, bot zengzeng ahi cia, nui siam vial si te ci cin. Ka cihnopna, tu lei mite sungah tua kibawh zengzeng khawng, lai khawng kikhah thei zel ven maw. Numeite bang tua i hoih nadinga tuamtuam bot inah, ai kei leh amah a sa inah cih kei a vom zut phei lai cih khawng e maw tuamtuam. Numeite tungah bel kizep nang tam ngiat hi mai. Kipuah nang tam ngiat. Lungkim cih tawm mahmah ka cihnopna hi maw. Ahi hangin ah numei ahih cianga pen lungkim le la hoih lo hi ve aw guai. Ahi na. Numeite khawng, ya, a diakdiak in ah tu laitaka Sennute gual bel tua ya pi khawng a tungsiah gual bang na limta na kipuah kei le lem lo dih hi ei. Thang pe leuleu dih ding e. Limta na kipuah kei lem lo ding e. Makeup khawng mah a tuamtuam a bawlsak ding. Na mitmul khawng puah siusiau uh. Kuan mitmul a bot thei, kuan a tattoo thu thei khawng zong unla mitmul khawng puah ding na lawmpate uh. Nidang lai-a Walmart a vakte khawng dana maw, na lawmpate uh a mit khawng a mundang khawng a tun zualzual loh nadinga limtaka kipuah ding e. Lungkimsak ding. I gennopna na khempeuh lungkimna tawm ngiat leitung vai-ah. Pasalte hong tua bang mai ve. I zite pen kipuah lo inah hong i nemnam le hong lungkim sam lo ding i cia maw ei zong. Hong i sitsit mah cianga hoih ciai mah kiciai cia maw. Kilawm ciai. Ci kei leng zong mau kilawm hong sa lo mong ci thei lai ding cia maw. Kilawm ciai ci ding hiat maw mau pen. Hoih sa ngiat ding mai. Hoih sa mahmah ding i zite. Tua mah banga pasalte zong a khuadakdak loh nadinga numeite zong lungkim taka amau zong na bawl uh a kul hi maw kai maw. Kizem ding, kipuah ding, kamsiam ding, hoih hopih ding. Tua pen leitungah tua a kingen tua kive. Ahi zong Khazih sungah na khempeuh om leh tua kul lo a lungkim ding a ci hi guai. Halleluiah. Leitung ci le sa i vai khempeuh Khazih sungah si ding e. Paul in bang ci, ka leitung ci le sa i ngaihsutna, leitung ci le sa khempeuh pen ka sisak hi ci maw kai maw, ka that hi ci. I leitung ci le sa i deihna khempeuh i thah zawh kei leh, i sukmai zawh kei leh, tuni inah tua leitung ci le sa tawh hong pai leh, tapidaw, Jesu sungah i nuntak, living in Christ, Khazih sungah i nuntakna pen hong manpha lo ding inah tukum lungdam kumah lungdam zo lo ding hi hang. I lungdam theih nadinginah a kicing mahmah Jesu sunga om thu pen pom siamin, ngah siamin, upna tawh kalsuan lehang i Topan thupha hong pia in, i kum khat kalsuanna Topan hong ompih ding ahih lam pen gen nuam hing. Ka thukhup nadinginah bang hong sim nuam ka hiam cih leh, Late 121, tang 1-na pan en suk pak lehang, keiman mualtung lam ka en to hi. Keima huhna koi paninah hong pai ding ahi hiam? Van le lei bawl Topa kiang panah keima huhna hong pai hi. Tuni inah hih leitung nate a i kidiah tak ciangah hong huh ding pen kikhuadakin, tua in hong huh zo tam maw, tua in hong tua cih zo tam maw, cih banginah i lungsim vakthapin lungnop lohna, lamet zawh lohna, ei le ei lungkim zawh lohna pen leitung cilsa kiluah kha hi. Hih laitakah Late la phuakpa inah mualtung lam ka en to a cihna sungah ei Zomite mah banginah tanglai inah Israelte sung mahmah hi zonginah a diakdiak Samariate hi pha deuh hih laitakah. Samariate in amau mualtung dawi cih khawng amau na bia inah, mualtung pasian na bia inah, tua mualtung pasiante dawite tung panah lametna hong pai kha tam maw ci-in ka lametna ka om hi ci hi ve. I pu i pate in mualsangte na thoih na bia inah mualsangte tung pan lametna na ngah uh hiam amau, i pu i pate hun lai inah? Ahi zonginah hih la phuakpa in bang ci, aw hi kei, hi kei, sorry peuhmah hi. Hih laitakah ka lametna pen tua mualtungte hi kei inah van le lei a bawl Topa kiang, Topa sungah ka lametna kingah in tua sung bekah lungdamna lungkimna om ei ci. Halleluiah. Halleluiah. Tukum inah i lametna, i lunggulhna khempeuh a kicin nading le i lungsim sungah i lunggulhna khempeuh ngah inah hong tangtun theih nadinga lungdam kum ci-inah i thubulphuh mah banginah van le lei a bawlpa Topa kiangah i vaite ap ding hi hang. Amah muang ding hi hang, amah hong sem ding hi. Leitung cilsa tung kinga lo ding hi hang. I muhna tung kinga lo ding, zakna tung kinga lo ding hi hang. I deihna tungah kinga lo, huaihamna tung kinga lo inah, ci le sa deihna tuamtuamte tung kinga lo inah, Jesu sung ngiatah kinga inah ama maipha zong lehang, tua in a kicing, a kip, a kho lungnopna lametna tawh kum khat hong kalsuanpih, hong gualzawhpih ding inah i nuntakna pen ama sungah ap inah, ama kiangah kinga inah, amah bek i cih leh i nuntakna sungah lamdang takin tukum sung Topa hoihna mu ding hi hang cih tua zah tawh a kihanthawn hi ni. Praise and worship te hong kahto henla, phatna biakpiakna ah lut inah, tua khit tak ciangah hun zawh lungdam kohna lit pasal neih le ni khutbetna tawh kimuak ding nei guai.